Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al jun sut wi' chik sa' li qak'anjel a'in, tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, xtz'eqtaanankil li xtoonal li yu'am. Sa' li xhu li qawa' Juan neke'tawlimank naab'aleb' li raqal li jwal ra neke'xye, li natawlimank tana sa' chixjunil li Santil Hu. Jun reheb' a'an li naxye naq li saqen chan nalemtz'un sa' li aak'ab' ut li aak'ab' moko kixchup ta. Sa' li ruchich'och' chan kiwank a'an li saqen. Ut usta li ruchich'och' kiyiib'amank xb'aan a'an, li ruchich'och' ink'a' kixnaw ru. Jun chik reheb' li raqal naxye, kik'ulunk sa' xyanqeb' li re ut eb' li rech tenamitul ink'a' ke'xk'ul. Juan 1, 5, 10 ut 11. Li laa'inin, chan chik jun li raqal, kitz'eqtaanaak xb'aan naab'al li xtenamit. Kama' tana ak xqak'e reetal sa' chixjunil li qatzolb'al chirix lix hu li Qawa' Jwan, jar wa li Qaawa' Jesus kitz'eqtaanaak xb'aaneb' li jun tasal malaj xb'aaneb' li tenamit li ink'a' neke'raj xpaab'ankil chi moko xk'ulb'al li Qaawa' Jesus jo' laj Kolol reheb'. Ut a'an a'an li qak'a'uxl jo' poyanam. Ink'a' nokoru xpaab'ankil yal junaq yal chi kama'an. Tento naq naqaj xnawb'al b'ar xe'ninb'il chaq, b'ar nachal chaq re naq tooruuq chi xpaab'ankil. Ut a'an ajwi' li neke'xb'aanu naab'aleb' li poyanam chirix li Raatin li Qaawa' Yos, chirix li Santil Hu, neke'raj xtz'ilb'al b'ar chalenaq chaq, ma paab'ajel, neke'raj xnawb'al ma truuq chi k'utb'esiik rik'in li metodo científico nayeemank re malaj k'a' chik ruheb' chi xninqaleb' ru tzolb'al malaj ciencias nawb'ileb' wi' ru. Cho'q re li Qaawa' Jesús k'ajo' tana xrahil xnawb'al ut xk'eeb'al reetal naq jwal q'etq'eto jo' poyanam. Jo'kan tana naq kixye li aatin a'in sa' li Lucas 18:8. Ab'anan chan naq tol'elq li K'ajolb'ej, ma tolxtaw li paab'aal sa' ruuchich'och'? Mare jun reheb' li patz'om li taqab'aanu qe chiru li kutan a'in a'an a'in, ma aajel ru li paab'ank? K'aru aj e? Ma aajel ru cho'q we? Qilaq a'in li kik'ulmank chaq najter rik'ineb' li kab'lajuheb' laj k'ehol eetal li ke'taqlaak xb'aan laj Moisés. Qajultikaaq naq ke'taqlaak kab'laju chi saaj winq. Li esilal a'in naqataw sa' li hu Números capítulo 13 versículo 23 toj 33. Ut arin naqataw li xjayalil li xmaakeb' eb' laj Hebreo, ut a'an naq ink'a' ke'xpaab' li raatin li Qaawa'. Li kab'lajuheb' chi winq a'in laj k'ehol eetal ke'wulak chaq chi rilb'al li tenamit Kanahán ut ke'suq'i chaq rik'in wiib' rix li xch'ooleb', wiib' li esilal li kole'xwotz. Chixjunileb' malaj naab'aleb' reheb' li kab'laju chi aj k'ehol eetal a'in ink'a' us li ke'xye chirix li tenamit, jun li tenamit li sik'b'il ru xb'aan li Qaawa' cho'q reheb' raj laj Israel. Ab'anan wiib'eb' li chaab'ileb' xch'ool li ke'ruhan chi rilb'al chanru naq li Qaawa' yoo chi b'eresink reheb' ut neke'xnaw ke'xk'e lix paab'aaleb' rik'in naq a'an tenq'anqeb' re chi nume'k aran ut chixsachb'al ruheb' li ninqaleb' ru winq li wankeb' sa' li tenamit a'an. A'b'anan eb' li lajeeb' chik ke'ok chixk'oxlankil jo' tana nokok'oxlak laa'o yal poyanam. Moko hoon ta ninru xb'aanunkil a'in, moko hoon ta na'el chiwu, hoon naxq'ax wu, ink'a' ninnaw k'a'ruheb' chi k'a'uxl li kinume'je' sa' lix k'a'uxeb' li winq a'in, ut a'an ajwi' li kole'xwotz choq' reheb' li tenamit. Ut chixjunil li tenamit kich'inan lix ch'ooleb'. Ut sa' xk'ab'a' naq ink'a' ke'xpaab' li k'aru ke'taqlaak wi' xb'aan li Qaawa', li raatin, xk'eeb'aleb' lix paab'aal rik'in li Qaawa' naq a'an taatenq'anqeb' re, ke'xb'eeni rib'eb' chiru kaak'aal chihab' sa' li chaqi ch'och'. Li Santil Hu naxye naq wiib' ajwi' reheb' li kab'laju chi aj k'ehol eetal kole'okaq sa' li na'ajej li yeechi'inb'il chaq re laj Abraham xb'aan li Qaawa' Dios. Eb' li lajeeb' chik ut chixjunileb' li winq li ink'a' ke'paab'ank moko ke'ok ta sa' li tenamit. Ka'ajeb' wi' li ralal xk'ajoleb' a'aneb' li kole'okaq sa' li na'ajej Canaán. Jo'kan naq was wiitz'in, qak'ehaq reetal naq li paab'ank tz'aqal aajel ru cho'q re junaq laj paab'anel. Laj paab'anel rik'in li Dios, xb'aan naq ka'ajwi' a'an li taakoloq qe. A'an li taab'aanunq re naq laa'o tooruuq chixk'ulb'al li jo'k'ihal naxyeechi'i li Qaawa' Dios cho'q qe. Chan raj ru naq anaqwan ink'a' raj chik taqab'aanu qe li xe'xb'aanu chaq eb' li qaxe'toon? Chan raj ru naq tooruuq chixjalb'al li qak'a'uxl anaqwan? Ma toj yooqo chixsik'b'al junaq reetalil, ma naq yooqo chixsik'b'al xyaalalil ut xtz'ilb'al rix b'ar nachal li paab'aal, ma tz'aqal paab'ajel re li Dios malaj li raatin? Xb'aan naq li raatin kixkanab' chaq cho'q qe ut a'an li taak'utuq li qab'e ut a'an li taak'amoq qe chixtawb'al li qakolb'al. A' taxaq li Qaawa' chitenq'anq qe chixk'ulb'al ut chixpaab'ankil li raatin chi anchalil li qach'ool chiru li kutan a'in. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut nakatinb'oq re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.